Saluton, kaj bonvenon al Infectionator 3 Apocalypse. Kiu estas ludo en kiu oni provas infekti la tutan mondon per zombioj. Do mi provos, mi komencos novan ludadon por tio. Kaj nu pro tio ke mi jam ludis unu fojon antaŭe, fakte du fojojn mi kreas. Mi povas elekti iun plibonigon. Mi ne certas ancora kiu estas plej bona, sed mi elektos la eblon per kiu la zombioj povas vidi pli for, ĉar ili ne tiam trovas la homojn kiujn ili devas infekti. Mi jam rimarkis antaŭe. Do bonvenon al Infectionator 3 Apocalypse. Infectionator. Mia celo estas infekti homojn, igi ilin zombioj, kaj detrui la mondon. Do mi provos detrui ĉiun urbon kaj detrui la homaron. Kaj mi devas elekti kontinenton por komenci mian viruson. Kaj mi supozas, ke mi elektos Europon, ĉar tie mi loĝas. Do kompreneble tion mi unue devas detrui. do depende de kiun kontinenton oni elektas, oni havas alian tipon de zombio por je la komenco. Do mi infektu. Do nun mi havas tiun grabber zombie. Kaj mi povas elekti pli specifan lokon por kontrabatali la homojn. Fakte kaj estas nivelo de paniko en la tuta mondo kaj en la kontinento, kaj kiam tio estos pli alta, la homoj faros pli kontraŭ mia viruso kaj miaj zombioj. Sed ankoraŭ ili eĉ ne konas min, do mi havas la avantaĝon, mi supozas. Do mi iru ĉi tien unue al Dublin, kaj tie loĝas 10 homoj. Mi ne scias, ĉu vi jam sciis tion, sed ŝajne estas tiel. Kaj mi devas almenaŭ 5 el ili mortigi. Jes, mortigi. Sed mi povas mortigi. Mi havas kelkajn aliajn celojn, por ke mi havu pli da moneroj poste por elspezi al la diversaj aferoj. Sed mi montros tion poste. Do jen la aspekto de la ludo mem. Mi devas simple elekti lokon por komenci infekti la homojn. Mi unue povas preni mian tempon, ĉar mi nenio ankoraŭ okazas. Sed mi havas kelkajn eblojn ĉi tie, do mi povas komenci la viruson mem, kaj mi povas rekte meti kelkajn zombiojn en la areo. Sed mi povas fari tion poste, mi simple volas komenci per ĉi tiu. Kaj kiam mi klaras ien, aperos kvar linioj en supren, maldekstren, dekstren kaj suben, kaj kiam tiuj radioj trafas homojn, tiuj homoj iĝas zombioj. Do mi devas provi trafi kiel eble multe samtempe. Do mi povas atendi por tio, sed mi supozas, ke mi simple provos trafi 3. Ups, ne, mi nur havis 2. Sed jen, ili estas zombioj, kaj tiom da tempo pasis, tiom da homoj mortis, kaj tiom da mono mi gajnis, enspezis. La zombioj nur loĝas iom da tempo, kaj fakte nun ili jam estas mortaj, do mi devas rapide meti pli da ili, por ke pli da homoj mortu. Mi povas malfermi aŭ fermi la pordojn, por ke pli da homoj la homoj ne povas fuĝi. Kaj mi ne plu havas aliajn aferojn por fari. Miaj zombioj estas ankoraŭ malfortaj, do ili rapide mortas, kaj ili ne povis mortigi ĉiun, sed ja sufiĉe da homoj, por ke mi sukcesu al ĉi tiu nivelo. Do nun tiu ĉi ĉarma homo raportas pri kio okazis. Oni povas vidi, ke iom da paniko okazis pro tio kion mi faris, sed ankoraŭ ne multe, do mi ne zorgu tro.
jen tiun celoin mi jam atingis, kaj mi akiris monerojn por tio, kaj nun mi havas novajn celojn. Do mi devas mortigi dek homojn en unu nivelo, en unu mapo, kaj mi devas krei specifan tipon de zombio, kiun mi montros antaŭe, ke mi povas havi pli da tipoj. Do, mi povas pli bonigi miajn zombiojn por ke ili vivu pli long... nu, vivu... por ke ili ekzistu kaj moviĝu pli longe. Tio, mi pensas ke tio estas sufiĉe grave, sed mi kutime preferas unue far pli bonigi ĉi tiun, ĉar tio tiu ŝanco indikas kiom ofte iu homo kiun miaj zombioj atakis ne nur mortas, sed iĝas zombio mem, por ke la infekto, la viruso povas plivastiĝi en mapo. Do mi volas fari tion, mi povas aĉeti tion, ĉar mi havas 2000 kaj kostas nur 200, do mi faru tion, kaj mi povas fari tion eĉ alian fojon, sed unue mi volas kontroli la aliajn aferojn, kiun mi povas fari ĉi tie. Mi povas ekzemple aĉeti aferojn, sed mi devas malŝlosi ilin unue, do mi povas havi granaton aŭ minon aŭ nu iun ujon en kiu estas la viruso, hamburgeron kiu havas la viruson, do tio estas bongustaspekta kaj la homoj volas manĝi ĝin kaj tuj iĝas zombioj, kaj estas alia ujo, ingo de nu iu substantivo, ne substanco eble venena, kiu ankaŭ iĝas la homoj igas la homoj iĝi zombioj. Mi pensas ke mi volas malŝlosi ĉiun tipon, ĉar mi povas uzi ilin poste, kaj ne estas tre multe kostaj. Ŝajnas ke estas multe, ĉar mi nur havis 2000, sed mi havos pli da monon rapide, do ne tre gravas ankoraŭ. Kaj la ceteron de mia mono ja volas elspezi al ĉi tiu pli granda ŝanco por infekti, do nun estos 20% ŝanco, kaj mi havas 200, do mi povas ankoraŭ eble plibonigi ilian... nu, mi diru vivon, ne vere estas vivo, ĉar ili estas zombioj kaj ili ne vivas, kompreneble, sed ili vivos dum plia duonsekundo. Kaj alia afero, kiun mi povas fari, estas krei specifan tipon de zombioj, kaj se mi havas sufiĉe da ili, plibonigi ilin por ke ili estu pli fortaj. Do la normala tipo, common, mi ĉiam havos, do mi certe volas plibonigi tion, do mi tuj faru tion. Kaj mi nun ne plu povas fari tion denove, ĉar mi tio postulus pli da ili. Sed mi ja povas ekzemple jen tiun brute, kiun mi devas krei por alia celo de kiun vi vidis antaŭe, tion mi povas krei, ĉar mi povas fari tri... moment... jes, mi povas fari unu de ĉi tiu el tri de ĉi tiuj. Jen, kostas tri. Do mi faru tion. Craft. Tri fojojn. Mi havas precize sufiĉe por tio. Kaj poste mi povas plibonigi ankaŭ tiun. Sed... jes, mi povas fari tion. Do... se mi faras tion, mi ne plu povas... krei ilin rekte en nivelo kiel antaŭe, do ankaŭ por ĉi tiuj mi nun ne plu povas fari tion, ĉar mi nun ne plu havas tiujn. Do tio signifas, ke la venonta nivelo eble estos iom pli malfacila, sed mi tamen pensas, ke mi volas fari tion. Kaj alia maniero por havi ĉi tiun specifan zombion estas per la mutation chance, do kiam homo iĝas zombio, estas malgranda ŝanco ke ĝi estu alia tipo de zombio krom ĉi tiu normala.
Ja, mi havas ĉi tiun. Eble ĉar mi komencis en Eŭropo, mi jam havas unu grabber. Do mi metu tiun en la kvadrato tie por ke mi povu krei tiun en nivelo. Se mi ne scias ĉu mi volas fari tion, ĉar eble mi volas simple plibonigi ilin, se mi havas sufiĉe. Do bone, mi faru alian atakon. Mi ankoraŭ estas nur en Eŭropo, do mi devas denove iri ĉi tien, sed mi povas nun eble iri al Rome. Ĉu estas Romo en Eŭropo? Mi ne certas. Pardon, en Esperanto. Do jen, mi devas ankaŭ trovi pli da monerojn. Tio okazos aŭtomate, kaj mi povas provi krei dek zombiojn en ĉi tiu nivelo. Jen, almenaŭ tri nun estas zombioj, do tio sufiĉe bonas. Mi ja povas meti kelkajn de ĉi tiuj. Tiu zombio eksplodigis ion. Mi supozas, ke mi povas uzi tiun... Jen. Vi povas vidi, ke mi... tiel povas allogi homojn kaj ili iĝis zombioj, sed ili ne estas proksimaj al tiuj aliaj ancora vivantai homoi, kai mi ne trovos ili. Mi povas usi pli da afferoi, se mi ne volas fari tio. Oh! Giuste tro mal frue. Tio case mi ja mortigis dek en ci tiu nivelo. Mi pensas ke tio suficias por tiu alea celo, kiu mi havis. Kai nun la panic nivelo en ci tiu continento estas atingas tiun signon, kai tio signifas ke... Oh! Ancora nestas chialo por sorgi pri io, diras la reportulo, mi ne scias. Do, ja, tio signifas che la tuta mondo iĝas pli, iom pli panika. Tio che mi atingis tiun signon. Do, mi havas iom da mono, denove mi povas elspezi tiun ekzemple al ĉi tiu ŝanco. Mi volas, ke mi havu pli da specialaj zombioj pli rapide. Nu, mi elektu tiun ankaŭ du fojojn kaj mi povas plibonigi eble ilian rapidecon unu fojon. Ankaŭ tio estas grava. Kaj jen ĉi tie mi ankoraŭ ne povas fari multe, ĉar mi ne havas multe da ĉi tiaj zombioj por por el speciale aliai zombie tipo...